Amakuru yamaze kubigenda ikwirakwira hirya no hino ku kibuga cy'imirwano mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, nibura abarwanyi bagera kuri barindwi bose baje kuba bagenda bahasiga ubuzima hagati y'imirwano ikomeye cyane yabaye kuva ku munsi w'ejo, aho ingabo za Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo zaje kuba zigenda zataka abarwanyi b'inyeshyamba z'umutwe wa M23 mu bice byinshi bigiye bitandukanye byaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Mu mutwe wa M23 ukaba wakomeje utangaza yuko wagabweho ibitero bikomeye cyane ku ruhande rw'igisirikare cya leta ya Kongo, aho leta ya Kongo iri gushaka kuba yagenda yigarura tumwe mu duce tugiye dutandukanye twa muri Kivu y'Amajyepfo, ariho tugiye kuba tugenda duhera, dore ko ibi byaje gutuma abasirikare benshi b'uyu mutwe bakomereka abandi barapfa. Mu gihe umutekano ukomeje kuzamba mu misozi y'Iminembwe mu bice byinshi byo mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ihuriro rya Alliance Favor M23 ryatangaje ko ihuriro ry'ingabo rishyigikiye ubutegetsi bwa Kinshasa ryagabye ibitero bikomeye cyane bwifashishije ibisasu n'indege zitagira abapilote drone mu bice cyane cyane biri ahangaha mu misozi y'Umurenge, ibintu bivuga ko byateje impungenge zikomeye ku mutekano w'abasivile. Mu itangazo ryashyizwe ahagaragara na M23, iri huriro rivuga ko mu ijoro ryakeye rishyira kuyu wa gatanu itariki ya 5 Kamena hagati ya saa moya z'ijoro saa 12 za mu gitondo, ihuriro ry'ingabo za FARDC rifatanyije n'ingabo ryita abafatanyabikorwa baryo bari ingabo z'u Burundi, imitwe ya Wazalendo ndetse na FDLR gagabye ibitero rikoresheje ibisasu biraswa kure drone nka kamikaze ndetse n'indege zo mu bwoko bwa Kit-6. M23 ivuga ko ibyo bitero byibasiye cyane cyane agace ka Gakenge, Bidemu ndetse na Mikeka, hose haherereye hafi ya santere ya Minembwe hasanzwe hatuwe n'abaturage benshi. Nk'uko iri huriro ribitangaza, ibi bisasu byinshi byaguye mu bice bituwe n'abasivile, ibintu rivuga ko bishobora kuba byashyize ubuzima bw'abaturage mu kaga. Ku butumwa bwa M23 yavuze ko ibyo bitero bigaragara ubushake bwa Kinshasa bwo gukomeza gukoresha ingufu za gisirikare aho gushaka ibisubizo bya politike ku bibazo by'umutekano bimaze imyaka myinshi mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Iri huriro ryakomeje rivuga ko ibikorwa nk'ibi bishobora kurushaho gukaza umwuka mubi hagati impande zihanganye mu gushyira abaturage mu bibazo bikomeye birimo guhunga, kubura ibibatunga ndetse no kubura ubuvuzi, nk'uko byakomeje kuba bigenda bitangazwa ku rundi ruhande ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibitero bikomeje kuba birushaho kuba bigenda bifata indi ntera rero, dore ko ubu ngubu abarwanyi b'inyeshyamba bamaze kuba bagenda bashyiraho gahunda zigiye zitandukanye zikomeye cyane zakomeje kuba zigenda zituma benshi bakomeza kuba bagenda bibaza ku bikomeje kubera kuri ubu butaka bw'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kivu y'Amajyaruguru kandi intambara mu mitungo wa Rubaya ikomeje guteza impaka. Guverineri yaburiye abashaka kwigarurira aka gace. Mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru, Guverineri Bahati Erasto Musanga yagaragaje ko abifuza gufata aka gace ka Rubaya bakoresheje intambara nta musaruro bazageraho. Ashimangira ko ibyo bagaragaza ari inzozi zidafite ishingiro, mu gihe ibikorwa by'umutekano bikomeje gukazwa muri ako gace gaherereyemo umutungo kamere ukomeye cyane. Rubaya ni kimwe mu duce tuzwiho kugira ibirombe bikomeye byakuruta amabuye y'agaciro ukoresheje cyane cyane
ikoranabuhanga rigezweho. Amakuru agaragaza ko ako gace gakubiyemo 15 bya kolta iboneka ku isi, bikagaha agaciro gakomeye ku rwego mpuzamahanga. Ariyo mpamvu ibihugu byose bikomeza kuba bigenda bigaragara yuko bikomeje kuba bigenda hiyongerwamo, cyane cyane kuba hari kuberamo imirwano ikomeye cyane, kandi bikaba kimwe mu kimenyetso gituma Rubaya ikomeza kuba indiri ikomeye cyane. Uretse Repubulika na Demokarasi ya Kongo ubwayo, ibirombe byo muri Rubaya bikurura inyungu z'igihugu bitandukanye n'ibigo bikomeye bikora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, cyane cyane ibyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ahandi nko mu Bushinwa. Mu rwego rwo gushaka kongera kugenzura utu duce, Perezida Felix Tshisekedi yageze gushyira ibibazo cya Rubaya mu biganiro by'ubufatanye n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga, harimo inzego z'ubufatanye n'igisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, hagamijwe kurwanya imitwe yitwaje intwaro igenzura ako gace. Mu bihe byashyize ahitwa Kinigi havugwa ko habayeho isibaniro ry'ibikorwa bya gisirikare bigamije kongera kwigarura Rubaya, aho ingabo za Leta ya Kongo zifatanyije n'imitwe ya Wazalendo ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bivuga ko bagerageje gushyiraho ibirindiro byo kugaba ibitero, ariko bikaza kuba bigenda. Raporo zitandukanye zigaragaza ko mu mirwano iheruka yabaye ikoreshejwe drone mu bitero bivuga ko byibasiraga ibirindiro by'imitwe ihanganye, ariko bikaba byaragize ingaruka ku mitwe imwe n'imwe ndetse n'abaturage bari muri aka gace gakomeje kuba kagenda kaberamo imirwano ikomeye cyane. Ku rundi ruhande, ahangaha rero ni hamwe hahera benshi bagenda bibaza ko bikomeje kuba bigenda bibera ahangaha mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ko ibi bikomeza kuba birushaho kuba bigenda bifata indi ntera. Nubwo ibi ngibi kandi bikomeza kuba bigenda bijya hanze, ahangaha muri Rubaya hakomeje kuba hagenda havugwa yuko ubu ibintu biri kurushaho kuba bigenda bifata indi ntera. Reka nyarukire ku rubanza rwa generali bashinjwa gushaka guhirika ndetse no gukuraho ubutegetsi bwa Perezida Felix Tshisekedi bari mu rukiko. Ahangaha urukiko rukuru rwa gisirikare rwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo kuri uyu wa kane rwatangiye kuburanisha abantu 10 barimo ba ofisiye 9 n'umusivile umwe. Aba bombi bakaba bakurikiranyweho ibyaha bigiye bitandukanye, harimo guhunga urugamba no kugambanira Perezida Antoine Felix Tshisekedi bagiye bakora mu bihe bigiye bitandukanye. Ibi byaha biramutse bibahamye bakaba babasha kuba bagenda bahanishwa ibihano bikomeye cyane, dore ko bakunze kuba bagenda bagarukwaho hirya no hino nyuma yaho 23 ibashije kubigenda yigarura ibice bigiye bitandukanye bya mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hakagenda hatangazwa amakuru yuko baba baragize uruhare rukomeye cyane mu ifatwa ry'ibi bice. Mu bagejejwe imbere y'ubutabera harimo Generali Christian Chiwewe wabaye umugaba mukuru w'ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo hagati ya 2022 ndetse na 2025. Abaregwa barimo kandi General John Numbi wahoze ari umuvugizi mukuru w'ingabo za Repubulika na Demokarasi ya Kongo, we uwitabye urukiko kuko amaze imyaka ibarirwa muri 5 aba mu buhungiro. Uyu yavuye muri Repubulika na Demokarasi ya Kongo 2021 nyuma yo gukurwa ku mwanya w'umugenzuzi mukuru wa FARDC mu mwaka wabanje. Numbi yari asanzwe akurikiranyweho n'ubutabera ku ruhare akekwaho mu iyicwa ry'impirimbanyi y'uburenganzira bwa muntu Floribert Chebeya na Fideli Bazana. Abandi bajenerali barimo General Maurice Nyimbo, Brigadier General John Ngoyo wa Kabila, Brigadier General John Sangwa Mohawe Mohamed Koro Gay Mukombozi Zahindi Core Party, ndetse ubushinjacyaha bwa gisirikare bubakurikiranyeho
ibyaha birimo umugambi mubisha wo gushaka guhirika ubutegetsi ndetse no kugambanira igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo.